Parafadi Chaira Soibu Lam Hili Haina Ngang La Soibu Parafadi Chaira Soibu Lam Hili Haina Ngang La Su Ay ngonda ying laga chaiba sinang na inakalip laga ngang bado Chakli Tamoy sa chakli Chakli O janong siwa Chakli Nik lao na cholare haigi Nung shiba Wawa lao na thalare haigi Apahamba Ngaure! Ay ngaure! Magi na magtangaw-badi, ngaw-sasano! Aduna buhay na parabani! Ay namabu kayang nungsihaba kang na ba? Nakoy ka namta inagdalaga no! Chakrusalo! Chakrusalo! Ay ngaure! Imang na nang na Liblabada Michana namjani imitsi na Haigi kan bawa haishu Kaya Suk hai ba namjani imitsi na Alinda aham bunaglasu Tamlabani Tamoy galing na Nungsigi jebang kuding iri aina Nungsibi nangi nungsiwari kaya Thamoygi kachil kuding da lachari Nungshiba mai thangni nangi Thamoy bukiba nangi Nungsibi mai thongni nangi Aigi thamoy bukiba nangi Marol thoklam rawa thamoy And it went like this, say oops, I got na problem singing ba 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 Hold up, if you wanna go and take a ride with me Better hit me baby one more time Thamoy ane tinare Thawai hakjang yanare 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 Oirangadra ay khakta nungsibase Mikko khuding nambu uringbase Thamoy da layriba satamse Adum hekta makuningi Mapal kong na Layrik pa basuyadi Nukmi hekta Kalat jawa nung sinataw do'y iralo Chakli hai sili Ay di umchang chakli nung sida Chakli hai sili Ay di umchang chakli nung sida Ikay khangdaba hidak leite Chintiba angang na ngamde Oja ni ay se nangi oja Lairik pukning changuhay Afaba mi oy na ba Laksing hayri oy na ba Inge lay itado na Tokchen ni haybema